Sal Kwtal Charitable Trust ni twi dulmung bai pha salo Dewanbari BC Hall nogo khwlaijakha free eye check-up camp tei education kits distribution panda. A salni pandao narwi okra wngwi manjakha eye specialist Doctor Bijoy Debbarma no karwi kubun adongrok. YouTube nainai, gamna nainai, ni, okay, hwnkhe tamo, obo mokolo chap khlaio. Hwnkhe chwrairok, chwrairok phano, ma chwrairok tamo mokol biyang thabai, mokol biyang tamo, bag bo thwi bo biyang nai. Hwnkhe bo pora kam khlai manla, dakti no bo mokol waijaknai, mokol waijaknai, hwnkhe bo dakti tini pora kam khlai manla, bo bijap khlai manla, bilajak khlai manla. Hwnkhe oboni tabuk nini nogo chwrai khnai tongthai, ni. Chosma, nwng chosma naiya ba? Ha? Operation khaikhe chosma rio ble, thik khlai oi. Udaipur thangma nadi, tepar ya thangma. Nai. Ni, okay, hwnkhe tamo, obo mokolo chap khlaio. Hwnkhe chwrairok, chwrairok phano, ma chwrairok tamo mokol biyang thabai, mokol biyang tamo.